الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا وأنعم علينا على دين الإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. وقال صلى الله عليه وسلم: إن العبد ليذنب الذنب فيدخل به الجنة. فقيل: كيف ذلك يا رسول الله؟ قال: يكون نصب عينه تائبا منه فارا حتى يدخل الجنة. وقال صلى الله عليه وسلم: كفارة الذنب الندامة. وقال صلى الله عليه وسلم: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya hamba sungguh berbuat dosa, ianya hamba akan satu dosa, maka masuk ianya hamba dengannya dosa akan syurga. Faqila, maka dikatakan, "Kaifa dzalika ya Rasulullah?" Bagaimana mungkin demikian ya Rasulullah? Qala, bersabda ianya Rasulullah, adalah lelah matanya itu yang bertaubat daripadanya dosa, lagi yang berlari ia, sehingga masuk ia akan syurga. Jadi dalam hadis ilikot, seandai jih geutanyoe tapeubuet keujahatan sampai peunoh langét, kemudian geutanyoe bertaubat, sungguh Allah Subhanahu wa Taala neuteurimong taubat geutanyoe. Walau jai that keusalahan, walau raya that dosa, namun apabila hamba bertaubat, Allah Subhanahu wa Taala neuteurimong taubat. Keumudian nyan peugah lé Nabi lam saboh hadis, na ureuëng gara-gara geupeubuet dosa tamong syurga. Ya, sidroe hamba neupeugah Nabi, sungguh berbuat ia satu dosa, maka gara-gara dosa nyan tamong lam syurga. Tanyong lé para sahabat, "Kiban mungkin ya Rasulullah ureuëng gara-gara geupeubuet dosa geutamong syurga?" Neujaweueb lé Nabi, "Adalah lelah matanya itu yang bertaubat daripadanya dosa." Arti jih ureuëng lheueh geupeubuet dosa, lheueh nyan teulah sehingga sabe-sabe geurok ié mata. Sabe-sabe geurok ié mata gara-gara dosa nyang ka geupeubuet nyan. Nyan keuh gara-gara nyan tamong treuk syurga. Artinya, kon gara-gara dosa geutamong syurga, teutapi gara-gara roh geupeubuet saboh dosa, kemudian gobnyan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Taala dengan taubat yang sebenarnya, sabe-sabe geuklik geurok ié mata karena geuingat terhadap dosanya, nyan gara-gara nyan maka neutamong di dalam syurga. Nyan ban. Meunyoe hana geupeubuet dosa nyan, hana teujadi peunyesalan. Meunyoe hana geupeubuet dosa nyan, hana geurok ié mata. Ya, sedangkan kalau geupeugah di likot, ié mata, ya, nyang ru gara-gara yö geutanyoe terhadap Allah Subhanahu wa Taala, nyan bisa memadamkan api neuraka. Ya. Nyoe di ureuëng nyan, ya, gara-gara geupeubuet saboh desya nyan, ya, meunyeusal leubeh, sehingga sabe-sabe geuklik. Ya, gara-gara geuklik sabe nyan, sehingga geukinoe peue kheun leulah matanya. Itu yang bertaubat. Nyang gara-gara taubat nyan maka geutamonglah di dalam syurga. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Kafaratu dzambin nadamah." Penghapus dosa adalah penyesalan. Penyesalan nyan tukang hapus dosa. Ya, gara-gara meunyeusal, ureuëng geutaubat, gara-gara taubat, nyan teuhapus ubena dosa. Penyesalan nyan adalah sifeuet ureuëng nyang bertaubat. Sehingga na hadis, "An-nadamatu taubah." Menyesal itu adalah taubat. Tanyong lé ureuëng, ya, pakon jai-jai that syarat taubat, sedangkan lam hadis neupeugah lé Nabi, "An-nadamah taubah." Menyesal adalah taubat. Asai ka menyesal, ka geukheun taubat. Asai ka taubat, ka hapus segala dosa. Sama dengan menyesal geutanyoe akan menghapuskan segala dosa. Ya, jaweueb jih, nadamah nyan, penyesalan, menyesal nyan adalah salah satu daripada sifeuet ureuëng nyang bertaubat. Ya, salah satu daripada sifeuet ureuëng nyang bertaubat. Ya, jadi nyang maksud lé Nabi, ya, taubat, ya, bisa menghapuskan segala dosa. Kemudian neukheun lé Nabi, penyesalan adalah taubat. Nyan, peue kheun neuseubut salah satu daripada sifeuet ureuëng nyang bertaubat. Maka neukheun treuk, penyesalan adalah taubat. Bukan diri penyesalan nyan ka geukheun deungon taubat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "At-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah." Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Orang yang bertaubat daripada dosa sama seperti orang tidak ada dosa baginya." Orang yang bertaubat daripada dosa sama seperti orang yang tidak pernah berdosa sama sekali. Nyan ban gleh. Nyan ban gleh dosa watée taubat nyan ka sah. Nya, saban lagée ureuëng hana dosa sama sekali. Beusoe meugeuratan, até ka gleh, saban lagée beusoe barô. Ya, ya. Nyoe meunan di tuboh nyang ka meugeuratan deungon dosa. Dudoe geutaubat. Watée geutaubat nyan geuratan-geuratan dosa nyan gleh. Dubna gleh. Saban lagée hana pernah meugeuratan sama sekali. Saban lagée hana pernah berdosa sama sekali. Lagée ureuëng lahé bak mak. Dia ni penyesalannya taubat. Dan taubatnya pakai ampun Allah Taala. Penyesalan sifeuet. Sifeuet ureuëng bertaubat. Kon asai ka menyesal ka geukheun taubat. Jadi lé Nabi neuseubut salah satu sifeuet daripada ureuëng bertaubat. Nyan geupeugah dalam kitab Minhajul Abidin. Geuteugedi pertanyaan lé Imam Ghazali, lam hadis neupeugah lé Nabi, penyesalan adalah taubat. Pakon droen jai that syarat? Syarat nyoe, syarat jih, kada nyoe, kada jih, bayeue nyoe, bayeue jih. Sedangkan Nabi neupeugah sagai menyesal adalah taubat. Ya, geujaweueb treuk. Ya, menyesal nyan adalah salah satu daripada sifeuet ureuëng nyang bertaubat. Ya. Kon diri menyesal itu taubat. Ya. Wa yurwa anna Habsyian qala, "Ya Rasulullah, inni kuntu a'malul fawahish, fahal li min taubah?" Dan diriwayatkan bahwa sungguh seorang Habsyi berkata ianya Habsyi, "Ya Rasulullah, sesungguhnya aku adalah aku itu yang berbuat akan segala kejahatan. Fahal li min taubatin, maka adakah bagiku daripada taubat?" Ureuëng Habsyi nyan bansa Habsyah. Habsyah nyan Ethiopia. Ureuëng itam. Neutanyong bak Nabi lé Habsyi, "Ya Rasulullah, lôn jai that keujahatan nyang lôn peubuet. Na cara bagi lôn untuk neuteurimong taubat lé Allah? Na cara bagi lôn untuk lôn taubat?" Neujaweueb lé Nabi, "Qala na'am." Na taubat. Fawalla summa raja'a. Maka berangkat ianya Habsyi, kemudian kembali ia. Teulheueh jaweueb lé Nabi, na taubat. Ha, geubeurangkat. Lheueh nyan gisa lom. Ya, watée gisa lom, faqala, maka berkata yang Habsyi, "Ya Rasulullah, akana yarani wa ana a'maluha?" Apakah Allah Ta'ala melihat ia akan aku dan sedangkan aku itu yang melakukan akan segala kejahatan? Ya Rasulullah, watée lôn peubuet keujahatan nyan, watée lôn peubuet buet nyang keji nyan, na neukalon lé Allah Ta'ala? Qala, "Na'am." Ya, bersabda ya Nabi, "Na'am." Na neukalon lé Allah Ta'ala. Watée neujaweueb lé Nabi, na neukalon lé Allah, fasahal Habsyiyu sayhatan kharajat fiha ruhuhu. Maka berdempiklah oleh, berteriaklah oleh Habsyi akan sebagai teriak yang keluar dari dalamnya teriak oleh rohnya. Ya, watée neujaweueb lé Nabi, na neukalon lé Allah Ta'ala, ya, maka geuieb treuk ureuëng Habsyi nyan. Ya, dubna geuieb, raya that-that geuieb. Ya, malée geuh that-that deungon Allah Ta'ala. Kharajat fiha ruhuhu, yang deungon sabab geuieb nyan, dalam masa geuieb nyan, ya, neutarek nyawöng lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan putra neupeugah lam hadis nyan, bahwa nyan dubnan meunyeusal geuhnyan teuhadab desya, ya, malée geuhnyan deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai-sampai, ya, dalam dempikan nyan, dalam teriakan nyan, ya, bisa menghilangkan nyawöng geuh. Ya. Jantungan. Ya, teuingat malée, Allah Subhanahu wa Ta'ala geukalon segala desya nyang geuhnyan peubuet, jantungan. Ya, meuninggai. Wa yurwa anna Allah azza wa jalla lamma la'ana iblisa sa'alahun nadrah. Fandarahu ila yaumil qiyamah. Faqala wa izzatuka la kharajtu min qalbi ibni Adama ma dama fihi ruh. Dan diriwayatkan bahwa sungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala manakala melaknat ianya Allah akan iblis, niscaya meminta ianya iblis akannya Allah Subhanahu wa Ta'ala akan tempo. Fandarahu, maka neupeutempo ianya Allah akannya iblis hingga uroe kiamat. Ya, watée iblis nyan neusie lé Allah Ta'ala daripada syurga, ya, iteurimong lé iblis, tapi jih ilakée tempo. Ilakée tempo, ilakée keuseumpatan untuk menggoda keuturonan Adam. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala neuteurimong. Ya, peue nyang ilakée lé iblis, ya, yaitu neubi masa keu iblis, kemudian neubi keuseumpatan lé Allah Ta'ala keu iblis untuk menggoda aneuëk Adam. Kecuali hamba-hamba Allah nyang han ék goda. Ya. Faqala, maka berkata ya iblis, "Wa izzatika, demi kemegahan Engkau, ya Allah, la kharajtu min qalbi ibni Adam ma dama fihi ruh." Demi kemegahan Engkau, ya Allah, han lôn teubiet daripada até aneuëk Adam seulama keukal dalamnya aneuëk Adam oleh nyawöng. Imeusumpah lé Iblih, "Deumi Allah, han lôn teubiet lam até manusia nyoe seulama mantong na nyawöng dalam tuboh." Nah. Jadi syaitan Iblih ijak jih rot peredaran darah. Bak até geutanyoe, nyan na syaitan. Blah wie até, syaitan. Blah uneuen até, malaikat. Nyan bawaan nyan. Ban lahé geutanyoe, ya, blah wie, ya, neupaké lé Allah Subhanahu Wa Taala, syaitan nyang geuboh nan deungon was-was. Nyang tameulindong nyan dalam surat Qul a'udzu birabbin nas. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Peue makna was-was? Meunyoe makna droe was-was, khatirah radiah, goresan-goresan nyang brok lam até geutanyoe. Goresan jahat dalam até geutanyoe nyang kheun was-was. Nyan goresan jahat nyan atra nyang ditimbulkan oleh syaitan nyang bernama was-was. Nyan syaitan nyan meulawan deungon malaikat mulhim. Mulhim, malaikat nyang mengilhamkan dalam até hamba nyan kebaikan. Maka sering itu berhadapan antara dua boh kheun até. Biasa geutanyoe ikheun lé até ku. Dua boh até ku. Ya, kan? Ya, saboh até meunoe, saboh até meudeh. Nyan peue makna saboh até meunoe, saboh até meudeh? Saboh até nyan barangkali nyang geuilham lé malaikat. Saboh até teuk nyan atra nyang ilham lé Iblih. Lé syaitan. Maka hati-hati geutanyoe deungon kheun peue kheun suara hati. Ya? Suara hati nyan ada dari iblis, ada dari malaikat. Meunyoe nyang dari malaikat, malaikat mulhim nyan, nyan selalu nyang geusah bak geutanyoe, nyang teubiet dalam até geutanyoe, nyang teulintas dalam até geutanyoe adalah kebaikan. Nyan dari malaikat. Meunyoe nyang teulintas lam até geutanyoe untuk berbuat kejahatan atau sesuatu nyang hana bermanfaat terhadap akhirat geutanyoe, nyan dari iblis. Walau na cit goresan terhadap kejahatan nyan dari Allah Subhanahu Wa Taala, na cit. Nyan peue kheun balasan di ateueh kejahatan nyang ka likot. Tergores lom untuk melakukan kejahatan nyang laén. Ya. Tapi nyang biasa, goresan terhadap kejahatan nyan dari iblis. Ya. Jadi antara malaikat dengan syaitan was-was nyan beradu tapi nyan, muprang tapi. Ya. Geutanyoe selaku wasit. Ya, kan? Ya, geutanyoe selaku wasit. Ya, peue tapeumeunang malaikat atau tapeumeunang syaitan. Ya. Nyan meunurot akrab. Ya. Meunyoe tanyoe ka krab ngon syaitan kan le tadong blah jih. Ya, talu malaikat tapi. Nyang beutingat teuh watée keuneuk peubuet keujahatan, na nyang sah keubaikan. Nyan nyang sah keubaikan nyan malaikat. Nah, tanyong bak droe nyoe peue kupeutalo malaikat, peue kupeutalo iblih, peue kupeutalo syaitan nyan was-was. Ya. Di teulu malaikat ikheun lé syaitan nyan. Ha, neu ka 1-0. Ngon lôn ikheun lé syaitan. Ya? Ya, nyan beuradu sabe-sabe nyan. Nyan mulai lahé geutanyoe neuboh nyan lé Allah Taala. Tantangan dalam kehidupan. Nah, manusia nyoe udeb dalam tantangan. Nah, neucuba lé Allah Taala. Kiban? Mantong. Bawaan dari ubit sampai sabe-sabe. Mungkin nyang peugah-peugah haba nyang keu jih kadang. Ha? Puih hidup puih mam, lima nyak ikon dengan tayang gede. Ha, was-was dan mulhim. Mulhim malaikat yang mencampakkan goresan kebaikan, was-was syaitan yang mencampakkan goresan kejahatan. Jadi meusumpah lé Iblih, "Seulama mantong na nyawöng lam tuboh aneuëk Adam, han kuteubiet-teubiet, demi Allah." Nyan kheun syaitan. Ha. Faqala Allah Ta'ala, maka berfirman Allah Ta'ala, berkata Allah, "Wa izzati wa jalali la hajabtu anhu taubah ma dama fihir roh." Meusumpah Allah, "Demi kemegahanku dan kebesaranku, tidak aku halang daripadanya anak Adam akan taubat selama kekal di dalamnya oleh roh." Ya, meunyoe Iblih bunoe meusumpah demi Allah, seulama nyawöng lam tuboh jih han kuteubiet lam até jih, Allah Ta'ala neumeusumpah, "Demi kemegahan lôn dan kebesaran lôn, seulama mantong na nyawöng dalam tuboh aneuëk Adam, han lôn halang, han lôn hijab taubat jih." Ya. Seulama nyawöng mantong lam tuboh, ya, sabe-sabe neuteurimong taubat lé Allah Ta'ala. Ya, makna lam tuboh peue? Malam yugharghir, gohlom trok bak rukung. Neh? Ha, meunyoe ka trok nyawöng bak rukung, nyan hana teurimong lé taubat. Ya. Atau ka iteubiet mata uroe di barat. Nyan berarti ka abéh, ka teutôp pintoe taubat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Innal hasanati yudhibnas sayyiati kama yudhibul ma'ul waskha." Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sesungguhnya segala kebaikan itu menghilangkan akan segala kejahatan sebagaimana menghilangkan oleh air akan kalang, kotoran." Kebaikan dipeugadôh keujahatan saban lagée ié peugadôh kalang. Lagée ié peugadôh kotoran, lagée ié peugadôh kalang bak tuboh geutanyoe, nyan kheueh meunan keubaikan dipeugadôh keujahatan. Ya. Maka beumiréng, ya, keubaikan deungon keujahatan. Meunyoe ka rhung peubuet keujahatan, ya, langsong peubuet keubaikan. Wa an Sa'id ibn al-Musayyab, nazala qauluhu ta'ala. Atau nuzila qauluhu ta'ala, "Innahu kana lil awwabina ghafura." Fir rajuli yudhnibu summa yatubu, summa yudhnibu, summa yatubu. Dan diriwayatkan daripada Sa'id bin Musayyab, diturunkan akan firman-Nya Allah Ta'ala, "Innahu," sesungguhnya Allah, ada ianya Allah, "lil awwabin," bagi orang-orang yang bertaubat, itu yang Maha Pengampun. Awwabin, orang-orang yang kembali. Sesungguhnya Allah Ta'ala ada ianya Allah bagi orang-orang yang kembali, itu yang Maha Pengampun. Surah Al-Isra, ayat 25. Pat diturunkan fir rajuli, pada seorang laki-laki, yuznibu, yang berbuat dosa ia. Summa yatubu, kemudian bertaubat ia. Summa yuznibu, kemudian berbuat dosa ia. Summa yatubu, kemudian bertaubat ia. Peubuet lé dosa, tobat lé. Peubuet lé dosa, geutobat lé. Nyan keu ureuëng nyan. Arti jih ureuëng nyan salah satu sebab, ya, treun ayat Allah Taala, "Innahu kana lil awwabina ghafura." Allah Taala bagi orang-orang yang kembali itu Maha Pengampun. Walaupun jimeuulang-ulang ipeubuet dosa, asai tobat, teutap teurimong lé Allah. Ya. Maka neukheun deungon tawwabin. Ya. Tawwabin, banyak menerima taubat. Kon sigoe neuteurimong taubat. Arti neukheun banyak menerima taubat pu, banyak kali taubat. Pakon banyak taubat? Karena banyak berbuat dosa. Peubuet lé dosa, tobat lé. Rhot lé lam dosa, geutobat lé. Rhot lé lam dosa, tobat lé lom. Allah Taala tetap Maha Pengampun. Wa qala al-Fudail, dan berkatalah Fudail, qala Allahu Ta'ala, "Basyiril muznibina bi annahum in tabu." Ku in tabu qabiltu minhum. Wa hadziris siddiqina anni in wada'tu alaihim adli azabtuhum. Berkatalah Fudail, berfirman Allah Ta'ala, "Basyiril muznibin," beri kabar gembira olehmu akan orang-orang yang berdosa, dengan bahwa sungguh mereka itu orang yang berdosa, jika bertobat oleh mereka itu, niscaya Aku terima daripada mereka itu. Ya, Muhammad, peugah siat bak ureuëng-ureuëng nyang peubuet dosa, meunyoe item taubat, lôn teurimong taubat jih, lôn peuampon dosa jih. Wa hadziris siddiqin, dan takutkan olehmu, hai Muhammad, akan orang-orang yang siddiq, ureuëng nyang ka beutôi dalam kebaikan, beutôi dalam ibadat. Ya. Peue siat ureuëng nyan? Peue tapeue, anni, bahwa sungguh lôn, jika ulôn peuduek di ateueh mereka itu akan keadilan lôn, niscaya ulôn azab akan mereka itu. Meunyoe lôn peuduek keadilan lôn, nyan awak-awak nyan, ureuëng-ureuëng nyan, walaupun beutôi that ka ibadat nyan, lôn azab. Nyan kabar takut. Sabab meunyoe takalon teuntang keadilan Allah Taala, janji Allah Taala, ureuëng nyang berbuat baik neupeutamong lam syurga. Ureuëng nyang berbuat maksiat neupeutamong lam neuraka. Untuk teubeuna janji nyan sidroe mantong ka jeuet. Sidroe mantong peutamong syurga, laén peutamong neuraka mandum. Atau sidroe mantong peutamong lam neuraka, laén tamong syurga mandum. Nyang ka teubeunar janji. Janji lé Allah Taala, soe nyang taat tamong syurga. Soe nyang maksiat tamong lam neuraka. Sidroe ureuëng taat tamong syurga. Atau sidroe ureuëng maksiat tamong lam neuraka, laén tamong syurga mandum. Ka na lagée janji Allah, na peue lagée janji, hai ureuëng maksiat tamong lam neuraka. Man sidroe sagai, man ka hana peugah mandum. Asai ka na ureuëng maksiat tamong lam neuraka kan ka jeuet. Ya, ka teubeunar janji. Jadi peugah saat bak siddiq, ya. Ureuëng nyang ka peue kheun sangat beunar dalam taubat nyan, meunyoe lôn peuduek keadilan lôn di ateueh ureuëng nyan, lôn azab. Hai ngon ceurita lagée tanyoe, sidroe mantong, nggih? Sidroe mantong tamong lam syurga. Ka semata-mata keadilan Allah. Ya, jadi, nyang keujeuet geutanyoe tamong syurga nyan kon ngon ibadat. Deungon karunia Allah, ngon rahmat Allah. Kon ngon ibadat. Peue ibadat geutanyoe pun. Doa peue? Ya. Yasya yarhamkum, eh? Yasya yu'adzibkum. Oke, doa. Ya, meunyoe keuheundak lé Allah Taala neubri rahmat keu geutanyoe, neugaséh sayang. Meunyoe keuheundak lé Allah, neuazeueb geutanyoe. Jadi, rahmat dan azeueb nyan dalam keuheundak Allah. Lagée manok ngon geutanyoe. Tasie ngon hana tasie nyan kon galak-galak geutanyoe. Jeuet jak protes lé manok. Ilôn neusie jih han sie. Atau ikheun lé manok nyang keuneuk sie nyan, keupeue nak sie-sie lôn droe. Peue urusan nak sie-sie lôn. Ku mireuh keudroe ku. Nyan kan? Ku mireuh keudroe, ku mintah keudroe, peue nak sie-sie lôn. Hana pat ikheun. Sabab manok nyan milék geutanyoe. Manok nyan milék geutanyoe, pura-pura milék. Nyang hakikat jih manok dan geutanyoe milék Allah. Di saat Allah Taala neubi milék pura-pura terhadap geutanyoe, maka geutanyoe berhak mempergunakan. Ya, hak untuk tasie jih. Nyan milék pura-pura. Allah Taala neumilék geutanyoe. Geutanyoe nyoe milék Allah Taala, milék biet-biet. Maka galak-galak Allah. Yasya yarhamkum wa yasya yu'adzibkum. Ya, meunyoe keuheundak lé Allah, neubi neugaséh sayang keu geutanyoe. Meunyoe keuheundak lé Allah, ka keuh neuazeueb geutanyoe. Hana masalah, ya. Nah. Jadi, syurga, ureuëng tamong syurga nyan deungon semata-mata karunia dan gaséh sayang Allah Taala. Pane mungken ngon seumayang geutanyoe nyang 17 rakaat nyan tak tuka ngon syurga? Heh? Hana mungken. Peurtama 17 rakaat sagai. Nyang keudua 17 rakaat nyan pih meunan-meunan. Nah. Na iték lam 17 rakaat nyan, na kaméng kan? Na leumo, na padé, na tikoh, na peurumoh tinan meunyoe ureuëng lakoe. Dumpeue na lam 17 rakaat nyan. Mungken ngon 17 rakaat nyan tak tuka ngon syurga. Gaséh sayang Allah. Ya, neuteurimong ibadat geutanyoe nyang keukurangan nyan. Ya, ibadat geutanyoe nyang meurawe-rawe até nyan, neuteurimong lé Allah. Peue kareuna hayeue ibadat geutanyoe? Kon, kareuna sayang keu geutanyoe. Ya. Nyang hana neuteurimong nyan, si hana laén. Ya, nyan ubena nyang ka ipeubuet nyan, nyan ka habéh useuha nyan. Ka imeuhabéh-habéh nyan. Ya, na kheueh 12 rakaat tiep uroe teumalam. Ya, nyang ka habéh meuhabéh nyan. Teugai that ka, ya. Ya. Han trok 17 rakaat, 12 rakaat. Ya, laén that, hék that ka. Ya. Nyan dub nan useuha meunan khusyuk. Neuteurimong lé Allah kareuna sayang neuh keu geutanyoe. Geutanyoe jak mé ureuëng phon keureuja. Neuteurimong lé keureuja nyan. Kon hawa keu ureuëng phon, kon kareuna ureuëng phon nyan beurharga. Sayang geuh bak geupike lam beuet tak peuet. Nah, nyan ubena keumampuan jih. Bak jih nyan sangat beurharga. Sabab nyoe tajok ureuëng phon na ureuëng laén ya ijok mutiara. Tanyoe tajok ureuëng phon keureuja na ureuëng laén nyang ijok barang-barang nyang beurharga. Dalam waktu yang bersamaan meujok-jok. Tapi neuteurimong geutanyoe lé Allah Taala, geutanyoe ya peue kheun, raja geutanyoe nyang mé ureuëng phon nyan, iteurimong lé raja, ipeuduek i sampéng teuh. Nyan beutadeupu lé geutanyoe nyang po ureuëng phon. Kon ureuëng phon geutanyoe hebat, tapi peue raja sayang geutanyoe. Bék tapeugah di tawoe ureuëng phon hebat dah ureuëng phon droe ku. Memang pantas peuduek sampéng raja. Talu mutiara. Sabab kupeugah nyoe ureuëng phon nyang ka takupet lam beuet raya lintah inan bebe sapai. Kon gara-gara ureuëng phon, gara-gara gaséh sayang raja. Dalam detik geutanyoe beuribadat, aulia beuribadat. Dalam detik geutanyoe beuribadat, ureuëng-ureuëng nyang siddiqin beuribadat. Dalam detik geutanyoe beuribadat, ureuëng-ureuëng nyang saleh beuribadat. Itanyoe tapersembahkan ibadat tanyoe pada Allah Taala, para aulia geupersembahkan ibadat tanyoe pada Allah Taala lam waktu bersamaan. Ya, neuteurimong ibadat tanyoe nyang peunoh deungon kekurangan, itu hanyalah semata-mata karunia Allah Taala. Wa qala Abdullah bin Umar, "Man zakara khati'atan alamma biha fawajala minha qalbuh muhiyat anhu fi ummil kitab." Dan berkatalah Abdullah bin Umar, "Barang siapa yang ingat akan satu kesalahan, yang pedih ia dengannya kesalahan, maka sakit, atau maka pedih daripadanya oleh hatinya." Ya, ureuëng até geuingat kesalahan nyang geupeubuet, pedih até, susah até. Ya. Ya, muhiyat anhu fi ummil kitab. Niscaya dihapuskan akannya kesalahan daripada seorang dalam ummul kitab. Ngon taingat mantong. Até taingat terhadap dosa nyang ka lheueh tanyoe peubuet, pedih até teuh, susah até teuh. Ya. Nyan ngon susah até nyan, Allah Subhanahu Wa Taala neuhapus dosa geutanyoe. Ya. Maka dosa nyan syarat jih bék bangga. Ya, bék bangga terhadap dosa. Ya. Susah terhadap dosa boleh jadi jeuet keu sabab Allah Subhanahu Wa Taala neupeuampon dosa geutanyoe atau neuhapus keujahatannya. Ya, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Sallim.